nap may nahalan tanap tuman Bible pungawa Buite apong aleng chama po pan mawaya ang unang Exodus chapter 2 verse 1 to 10. Mariam inaw da pau. Hangga iya nga Mariam inaw da pau po pungaw tanap tuman na chayha. Hebrew kata lan Egypt rana ngo wanta Egypt kata Hebrew lan de yong sang na tam ngo yangke. Hawande Egypt ang bawa Hebrew na tanaha asay tuilak ching na ngao pa. Hawande nyuyong cha na tanaha po yangke. Leking lum ngoye inyu naha lowa ang yangke. Hapoy naha chong po ching ne sa chi lowa ang ne yuok. Daw kay inyu de juday japay hayang naha yanlak ching ne inyu basket cha leng. Leng soya pay inyu naha basket hun yang ya taya nail yen na pum yoma ang. Hawande inya Mariam inaw saha yato hu po ching ne leye ngo. Mariam mong inaw de chamla kata adam ngay si pangse leye ngo. Adeng kak shuwe adam cha ngay ang nok nawya ang ya yen yo ne nail yen tepay. Hadong yang Mariam yong mong ang ya pum ha yom bu basket ya pe lak ching ne so san yu son. Obe ang ya basket apple ya pe natan naha ngiyang mong meng te. Hadawa Hebrew lan naha ngo galak naha yang li ne yedam lak sa ya Obe Mariam inaw ang ya pay ngi ya pe padawane hadaw naha bolak ching ne Hebrew sako yam kanung yo sa ang ya de dong yang ki ang ya mong ya Mariam lek ye inyu de nyek naha inyu mu bolak ching ne ya yang ki ang ya naha de Moses men lepu ya ngai pu hang ne Moses yang pu ya ngai yang ki nahalan hadaw pungaw senga ya laka Mariam inaw